The pastor dey call another man wife prostitute. You carry Bible dey call another man wife. You be devil. Devil na you be. You hear say I mention. Na wetin you talk? You talk, you say na prostitute. All the women wey dey dress like ashawo. Why you go dey? Go down there. All your children go down there. Crazy man. They are killing. For real, which pastor make im head correct? Which pastor make God actually called go carry Bible, the word of God for hand? E no come fear God. Yes, because God say make we respect each other. Some men or some men of God just believe say as dem be men, dem come add God join their name. They can do undoable. Na dem fit do wetin God go do. Any other person dey under their feet. How dare you insulted another man's wife in the name of the Bible make you carry? Who made you the general overseer to call another person wife prostitute? Wetin dey happen na? E be like say some pastors dey carry Bible, come wear big big coat for original hot weather. For that Africa make hot like say tomorrow no dey, you wear big coat make go size seven people. E go reach so suit for eight or 20 people. You come get the right, come feel say na you dey righteous pass. Even God, Jesus Christ say, who never sin, make raise him hand up. Who never sin, make e be the first to cast stone. Nobody, everybody drop stone, waka, because everybody don get sin for im heart. Na im pastor open mouth after Jesus Christ don die for our sin, clear every unrighteousness. Pastor still feel say na im dey more righteous pass another person. To open im smelling mouth to dey insult another man's wife. If somebody insult im wife like that, how you go feel? And apart from that, you say you wan go preach the word of God. Why you no practice wetin you dey preach? Humble yourself. Even if you see the woman for ashawo joint or for hotel or another man dey kerewa her, you suppose preach to her, teach her say wetin she dey do no good, na sin against God. No be to come market square dey try to win souls for Christ. You come dey force them, dey lay curses on them by fire, by thunder, say they must believe or they must obey you or they must give you tithe and offering. Wetin dey happen? Abi na tithe and offering make dem no give the man, na im make am provoke, begin dey insult. Na so Jesus Christ take do am that 2000 years ago. Pastors, they just dey call them men of God. They need to bring that name come down. Yes, because pastor na just title, na profession. As you dey see doctor, nurses, engineer, na so pastor be. They no special, because if dem special, they for behave like special people. Because for we to brand them men of God, they suppose behave like God. But they just dey behave like cow. Some dey behave like dog. Which kind wahala be this? If the man wife now come on the process make dey insult im wife, come pana beat you with this big oversized suit make you wear for inside sun, dem go say dem don beat pastor. Dem go say, "Touch not my anointed." But na the anointed, the so-called anointed, they fit touch anything, they fit do anything. I no blame them anyway, because some pastors don take opportunities. They don take the, that is, they just take the advantage say poverty dey the country, dey do anyhow. On a normal ground, This kind man wey never chop, he never baff. Na him go come dey tell you say God say, God no say. Yes, because you go first dey shine. I go dey see say you don chop food, you don belle full well well before I go dey listen to your preaching. And some of them go get churches. You go see the way they dey embarrass people for there in the name of preaching. They go carry oil put for your nyash, put orishirishi for your body in the name of deliverance. I no blame them sha. They dey enjoy, make dem carry on, because the government don spoil the country. Churches dey scam people. E really dey annoying. For real. I know say no be my money una dey give una pastors. And I also know say no be me dey work the money for una. And I no get the right to tell una how to spend una money. But the way pastors are collecting, collecting without sowing into anyone's life, eh? It is so annoying. Jesus Christ no come die because of your tithe and offerings you paid o. Jesus Christ no come die because your pastor collect your tithe send to God, because they go say you are paying to God, you are building your paradise while you dey for life. Your pastor no dey send money to Christ. Your pastor no dey send money to Jesus o. Your pastor no dey send money to God. God no need your money. The reasons why I dey make this video again na because the first video I did, so many people turned the video down. Like, I no get the right to talk to pastor. Na the reason why I dey make this video again for the second time. Make una draw una ear like this, like this. Eh? Me, I was sent, like God sent me. Make I come dey preach give una. So if you get ear, hear. Pastors are scammers. 97 percentage are scammers. They are scamming you your hard-earned money. Stop giving them money. If they love your soul, make them start to dey preach reality. If they love your soul, make them teach you the way to Christ. Make them stop to dey collect, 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 because they only dey collect, collect, collect. Pastors love collecting. Be a dangerous giver. Be a dangerous sower. Like, seriously, they dey work the money give you? I said it on my previous video. The more una say na devil pikin I be, make I quiet. Na that time I go dey do the matter wella. Na I go dey do am wella. So if you know what is good for you, if you want me to stop talking about pastor, leave better comment. Say, "Ah, babe, you are trying. Yes, pastors are criminal." Now I no go talk about your pastor. And any comment wey you leave, to say e dey curse me, I will send that curse to your pastor, your pastor generation, and you, that your finger make you take write am. I go use candle pray put am. Because na una be the so-called brainwashed Christians. If you study your Bible well, you know your Bible, you no go dey curse God children, because I be God pikin. You no go dey turn down God creatures. So for people wey una think say because your pastor fry him hair or him wife dey so beauty, she go wear the bone straight hair, come wear gold for ear and necklace, mean say they be superior. My dear, park one side o. I no send you, I no send your pastor. I no even know where una waka come from. Hey, you're talking to my pastor like this, and so what? The way your pastor dey talk to people anyhow, who give them the right? In fact, Thank you for watching. Please remember to subscribe, share, like, turn on your notification bell. Thank you very much. Until I see una again. Bye.